To you guys, it's Tais Mim or Phauj Mim ne yom. I don't have a family yet, but my boyfriend is here, Matthew. We'll make our rounds. Yeah, Matthew, woo! Everyone say hi. Hi, Matthew. Welcome to the family picnic. All right, guys. Now you guys all know me. This is me, Meej. My mom is Zoli. My dad is Trump Ball. And me and what's your name? Sophie. Do you have an attitude? Yes, okay. But many of you guys don't know me. You guys know me by English name or TCM, but my mom is Charlie Lord, the oldest aunt you guys have. And my dad is Chopolo, and my friend's sitting over there. She doesn't want to come over, so she is over there. Say hi to her if you guys can. But this is my girlfriend Kathy. You guys know me as Andy. My dad is Tipball. My mom is, so you guys call name or by name? Yeah. Yeah, it's my girlfriend Kathy, Andy, nice to meet you all. Saturday Kha, whoever has the white Camry in the front, please move. My name is Ko Meng Lee. My mom and dad is not Lee, they're Paco Lee. And this is my fiance, soon to be. And Nia Thao. My name is Sonny. My dad is Balen Lee, and my mom is Selo. This is my youngest son, Lennox, my wife, Nancy, Kayla, and my oldest daughter, Kylie. And I'm very happy to see you all here. We never really get to get together, really, so I'm happy to see everybody able to make it today, guys. Hello, I'm Jenny. Husband is Kevin. This is, that's Everly, and this is Emmett. My dad is Tipball, and my mom is who you guys would call Poj Neej or Dai Neej. Yeah, that's it. Hi everyone, my name is Anna. And this is my husband V. My dad is Balen Lee and my mom is Selo Lee. And these are our kids. So we have Adeline, Cronus, and Cosmo. Hi, it is I, Melissa. This is Allison, Rosalie. Oh my God, my baby. My baby Lucy, who will be 1 next month, and Maddie. All right, I'm Kelly or Kelly, and this is Jenny or Money. And these are my four soldiers, Cameron, Levi, Ronan, and Sayer. Get together real quick. Nyob zoo, my name is Koo, and my husband's Tu Lee, and these are our kids, Asa and Ari. My parents are Sister Shong and, yep. Hi. Hi guys, zoo siab hnub no peb tuaj nyob ua ke no. Hnub no yog hnub tshwj xeeb ntawm peb tsev neeg Kua Lauj. Ntawm no kuv yog Tswv Yeej na, ok, kuv txiv yog Nom Ruam, ho kuv niam yog Tswb. Es zoo siab hnub no peb tau tuaj nyob ua ke, noj ib pluag mov no ua ke, qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Tus no yog kuv tus ntxhais Ntsuab Iab, tus ntawm no yog kuv tus tub Nuj Ceeb, ho tus no yog nej niam tij los tsis li, nej tus nyab, kuj thaub no xwb mas. Es ua nej sawv daws tsaug, hnub no peb sawv daws peb tsev neeg koom tes los ua lub party tau sib ntsib tsaug. Sawv daws kuj nyias nyob nyias deb, hnub no yog ib hnub zoo siab peb tau los nyob ua ke li no. Es hnub no peb nyob ib hnub have fun, okay? And everybody watch your kids because the river's right there, okay? All right? Okay. Ua tsaug na. Hi, I'm Chelsea. You know who I am and who my parents are. I don't have kids yet. I did bring my boyfriend Killian here. Yeah, I'm so thankful for all of us always getting together every summer, and I hope this continues for a very long time. Hey, hi everybody. You all know me already. You guys know who my parents are already. I have no idea where my kids is at, but tab sis mas zoo siab peb sawv daws tau sib ntsib peb continue qhov no, okay? Kuv promote Tshuas xyoo no, hopefully he'll get somebody wise next year. Wiser. But zoo siab peb continue qhov no mus, zoo siab sawv daws tuaj sib ntsib peb deb los we'll make time to come here all again, okay? And I have no idea where my kids at. Where else? Oh, my big boy, I think he's coming right now. This is my daughter, Sophia. And my boy Connor, he's over there. And this is my wife, Chua. My dad is Hau Tuam. This is my husband, Dee. Well, Txooj Tuam is his name now. And then my son, Atticus, is running around somewhere. Oh, over there in the gray polo. I have a little daughter too, but this is Atticus. He's our son. He's 6. Say hi, everybody. Hi! Yeah, thank you, Taylor, for hosting this year, and we're so excited to finally join your family. Hi, everyone. I am Mylene. This is my husband. If you ever see me with a guy, it's my husband, Cy. This is my daughter, Emery, and my dad is Xai Zhong, and my mom is Dai Ni, or Ko Ni, however you prefer. That's awesome. Hello, everybody. I'm Cabal, and this is my husband, Pia, and Grayson, and Gavin, and Allie. My mom is Dai Ni or Pao Ni, and my dad is Xai Zhong, and that is us. So this is my family, Tina, my mom, my dad's busy, so I'm not gonna get him to come over here. My daughter and my son, they're all grown up. So I'm free. Yeah. Well, hello everyone. I know that we don't see each other a lot anymore. It's a long time since I've seen all of you guys, but my name is Koo. This is my wife Nancy. Oldest son Rylan, Keegan, Vera, Leah, and my youngest, Alora. And I got another son, he's probably in the bounce house somewhere. So, glad to come here and enjoy this time with you guys. So, yeah. My mom's right there. So. That one. All right. Hnub no yog ib hnub zoo, peb uas lub picnic no peb tau 3 xyoos lawm no na. Es kuv hais peb los no ib pliag txawm tej noj mov tej kuv tsis hais lawm. Es zoo siab ob peb xyoos no peb cov tub cov ntxhais kuj muaj me tub me nyuam kuj coob coob kawg lawm, zoo siab kawg los tsis muaj yam tsis pauv tau na. Qhov no los ntawm peb niam thiab peb txiv qhua Lauj Lis tsev neeg los mus es zoo siab heev. Hnub no tuaj pom sawv daws cov me tub me nyuam, cov loj los kuj loj ib txhia twb tsis paub lawm thiab. Es qhov no yog ib qho zoo siab heev na. Kuv hais no rau peb cov xeeb leej xeeb ntxwv me tub me nyuam nej mloog os. Peb cov picnic no peb tsis yog lam tau lam ua. Peb lub picnic no yog lub tseem ceeb tshaj plaws nyob rau peb family na, ok. The future no mus, nej nco ntsoov hais tias daim video uas thaij tam sim no rau pom peb sawv daws no na, tseem ceeb tshaj nej cov nyiaj cov kub na, nej cov nyiaj cov kub poob lawm nej tseem mus yuav tau na. Yog nej tseem mus nrhiav tau los ho daim video no yog tawv lawm, tom ntej no nej mus nrhiav tsis laib nyob qhov twg na, hnub no kiag os, nej mus nrhiav hnub no tsis muaj lawm na, ok. Es nej yuav tau khaws daim no, video no cia ua pab vav cia 100 xyoo tom ntej no los tseem pom nej lub sij hawm tam sim no, ok. Ces me tub me nyuam, tsuas noj qab nyob zoo, khwv yam twg los kom tau yam ntawd. Nyuam tag nrho rau nej txhua leej txhua tus, cov ntxhais cov vauv, cov tub cov nyab tas no nej kom txij hnub no tod nej tsuas noj qab nyob zoo, khwv yam twg tau yam ntawd, xav tau dab tsi kom tau dab tsi, li raws li lub siab xav. Peb cov laus los kom nyob tsis muaj mob muaj nkeeg, nej cov me tub me nyuam los kom nyob tsis muaj mob muaj nkeeg, txij hnub no tod peb tsuas ib xyoos muaj ib zaug li no kom sawv daws tau sib ntsib, sib ntsib sib pom mus. Los tham thiab, cov yawg laus, cov phauj, cov yawg laus, anybody? Ok, nyob zoo. Nyob zoo. Xyoo no yog ib xyoo es zoo tshaj plaws kuv tau tuaj ntsib kuv tsev neeg, cov xeeb leej xeeb ntxwv, kuv paub nej txhua tus na, tsawg tsawg tus kuv twb tsis paub xwb os. Thiab nej cov me nyuam nej yug tom qab no kuv twb tsis paub xwb, ok. Ces kuv pom nej cov ntsej muag no ces kuv zoo siab heev li os, ok. Es ua tsaug rau Paj Ntshua los nws cav lub, tub Txos, ok, ua tsaug nej cov me nyuam xwb mas. Nej cov me nyuam yog nej muaj lub tswv yim nej ua tau lub no rau peb sawv daws tau sib ntsib no mas yog qhov zoo kawg no, ok. Es kuv lub npe thaum hluas mas nej yeej paub kuv yog Paj Muas xwb yom. Es nej cov me tub me nyuam nej, kuv pom nej cov ntsej muag luag ntxwb ntxhi xwb kuv zoo siab heev. Qhov kuv chim siab me ntsis mas ib yam li uas tsis pom peb cov laus na, pog thiab yawg thiab tub kub lawv tsis nyob tag lawm. Ces nws ua rau kuv tu siab. Xyoo no twb tag xyoo kuv tuaj saib nej, kuv tuaj saib nej kuv pom nej sawv daws los ntxwb ntxhi thiab nco nco pog thiab yawg lawv li, thiab kuv nco me tub kub lawv txhua tus. Kuv tuaj no mas nws quaj rau qhov tias kuv tu siab tias tsis pom lawv xwb, kuv tu siab tias tuaj ntsib nej no thiab. Yog hais tias tom ntej no yog hais tias nej tseem muaj no kuv tuaj koom lawv tau nej, tej zaum kuv tuaj ib xyoos kuv pom nej muaj ib tug me nyuam txawv los ib xyoos ib tug me nyuam thiab nej cov txheej txwv coob coob no na ces kuv zoo siab heev na. Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus. Hnub no ntsib plaub tsev neeg coob kawg nkaus. Cov vauv ib txhia yeej tsis paub kuv, kuv yog yawm txiv Ntsuab Pov los yog tij laug Ntsuab Pov Lauj na. Yog no ces kuv yog tus ua thoj kiag tag nrho, ua txiv Pov Lauj cov me nyuam kuv yog tus hlob kiag. Tab sis nej phauj txawm mus nrhiav nyiaj lawm tsis tau los, thiab ib pliag no nws yuav los thiab. Kuv hais no rau cov me nyuam nej daws hais tias muab xam tag nrho tias kuv txiv Pov Lauj cov tub peb muaj yim leej na, cov ntxhais los yeej muaj yim leej thiab, ces tag nrho yog peb 16 leej. Peb 16 leej no, yog no cov me tub me nyuam cov xeeb ntxwv coob npaum li no. Yog qhov no kuv hais tias peb muaj yim leej tub, kuv txiv Pov Lauj muaj peb tug tub uas nws yug, tiam sis muaj tsib tug mas yog nws cov ntxhais nws coj los ua nws tub. Ho nws muaj uas tsib tug ntxhais xwb, tiam sis nws cov tub nws coj tau peb tug los ntxiv thiab ces thiaj muaj yim leej. Mas yog no los peb twm hais tias peb puav leej yog tib tsev neeg. Mas hnub no peb sawv daws tuaj li no tuaj no kuv twb tsis paub nej na. Tuaj kuv pom kuv thiaj paub, kom pom lawv thiaj paub xwb, dua li cov kuv tsis paub li. Cov tes ntxhais vauv lawv tub nyab lawv cov me xeeb ntxwv li cas los yeej tsis paub. Tiam sis txawm li cas los tsis teem, peb sau los ua ib ke lawm, ua ib tsev neeg lawm, thov kom peb sib hlub. Kuv hais rau nej cov me nyuam hais tias, txawm tsis muaj peb cov laus lawm los nej sib hlub na, nej sib caum na. Tsis hais cov muam los nej yug, cov muam peb yug los nej sib hlub. Tsis hais qhov tias peb yuav ua niam ua txiv coj nej sawv daws tuaj rau lub teb chaws no, ces peb tej me nyuam txheej leej xeeb ntxwv thiaj muaj lub neej tuaj thiab khov, tsis txom nyem, muaj kev txawj kev ntse, muaj kev kuv noj kuv haus zoo. Ces qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. I don't want anybody leaving yet. We have to take a big group picture, right? We thought about doing it now, but everybody's hungry. I haven't had breakfast yet. So, I haven't had breakfast yet. After we eat, don't leave yet. Nobody leaves. We're gonna take a big group pictures right there, all right? So make sure. Ntawm no na, peb pog na, tshuav peb pog ib ntawm no na. Tonight before everybody leaves, yog tsis muaj tej los nrog pog tham ib ob lo lus los puag pog ib teg los tuav nws tes ib teg na. Es tus no peb pog na, los hais nej sawv daws kom nej paub, nej paub nej pom tus no no. Es tseem nrog peb nyob no ne, sawv daws vam kom dab tsi ne, lawm xyoo kom peb muaj dua los kom pog tuaj nrog peb dua na sawv daws na. Nej hais ob lo lus rau pog kom pog zoo siab na. Yog tus no, pog Kab Poos Mab tsis hais rau peb hais pog. Kuv zoo siab hais rau nej sawv daws kom noj qab nyob zoo, vam meej lawm yav tom ntej xwb os. Kuv laus laus lawm, xyov kuv yuav nrog nej nyob txog hnub twg na. Es kuv hais li no rau nej xwb, cov me nyuam sawv daws, cov ntxhais, cov tub, cov nyab, cov Vauv tag nrho sawv daws huv, nej tseem muaj tus lub neej zoo yav tom ntej xwb, cuag li lub teb lub chaw mus na. Es kuv laus laus kuv tsis paub hais, kuv hais ob los li no rau nej sawv daws xwb os cov me nyuam. Zoo siab no mas. All right, everybody, I think Zoj Mov ready, ces peb kav tsij mus nrog mas tos ntev ces.